información. Estamos aquí. Su nombre es Yimerjo. Él es Yimerjo. La calle se ha inundado y él tiene que cruzar la travesía. Vamos allá. Vamos, Yimerjo. Tú puedes. Y bueno, chicos, allá va. Yimerjo, hazlo. Me tapas a Yimerjo. Claro. Cruzando el poste. No sé hasta dónde llegue esto. Sí, ¿qué tal hasta la avenida y hasta por el carro? Yimerjo puede, yo creo en él. Porque por allá hasta adelante, aquí no se ve la cámara, pero está este yogurcito. El al que aventamos primero. Allá va Yimerjo. Bueno, chicos, mi hermano me va a pasar este video. Lo voy a subir a mi cuenta. No, a mi cuenta, por favor. Yo no tengo ninguna cuenta. Yo no tengo ningún video. Mi cuenta. Allá va. Oh no, Yimerjo se ha quedado estancado y viene en peligro la vista. ¿Qué será de nuestro maravilloso amigo? Voy por él, pero No vayan por él. ¿Por qué? Está muy lejos. Sí, no está muy lejos. Esto dice. Mira, ¿estás grabando? La cara. Allá va la heroína Blanca Estela. Irá por Yimerjo. ¡Rápido, bitch! Digo, hermanita linda. ¡Corre, Yimerjo! Devuelto a la carrera. ¡Oh no! Se está desviando. ¡Rápido, Yimerjo! ¡Corre! Lo hemos perdido. Lo hemos perdido. Yimerjo está dando sus últimos alientos. Bueno, una señora se está Ha recorrido desde aquí hasta allá. Ahí hay un charco. se detuvo. ¿Qué haremos? No puedo ir por él, va a venir un camión. ¡Oh no! ¡Peligro! ¡Peligro a la vista! ¡Yimerjo! ¡Oh! ¡Casi es arrollado! Por un pie. Parece que aquí termina la aventura de este maravilloso compañero. ¡Más peligro! No lo voy a ayudar. ¿Qué haremos? Yo grabo. Aguanta. Le ha pasado. Ha hecho que se mueva, pero se ha quedado estancado. Y la heroína blanca ha tomado a Yimerjo. Sin embargo, vive Yimerjo. No puedo creer que tenga que cruzar de nuevo esta travesía infinita. Pero ya no hay tanta agua y se le está dificultando bastante. Las piedras son mortales. Donde se pare se va a cortar este video porque yo estoy en mi trabajo y tengo cosas que hacer. Sí, yo estoy de visita. Ella está de visita. Yo estoy de visita. Allá va el Yimerjo. Y yo voy Libre por él como el y tú viento. cortas. Yo voy por él hasta caminando por el agua sin subir chido. Ay, Oh no, Yimerjo se ha quedado parado. Díganme qué nos acontece. Guillermo no pudo lograr el cometido. Explícanos por qué. Eso lo dice todo. Nos vamos a despedir con una toma épica que realizará la niña de aquí. Solo un momento más y regresamos. Está preparándose para la toma. ¿Qué va a hacer? Estamos grabando. Allá viene.
vivo. Está vivo. Es la toma más hermosa que hemos visto. Despídanse de este programa de la manera más sutil que conozco. ¡Sálvalo! ¡Ya, tíralo! No, es mío. No lo vas a llevar a casa. Sí, lo voy a llevar acá. ¡Qué vergüenza, Blancastela! No, porque lo voy a tener en una caja. No es cierto, lo vas a dejar tirado y me vas a regañar por tu cochinero. No es cierto, no tengo Tíralo. dinero. A ver si ya se lo lleva al agua. No. Hazlo.